Nkauj Nyav qab hiav txwv. Nyob zoo kuv ib tsoom mloog sawv daws. Hnub no kuv yawg Twj Cuab rov coj ib txoj dab neeg tuaj tham rau peb sawv daws tau mloog, hais txog ib tug ntxhais qaum ntuj uas raug Yawm Saub muab coj los rau txim los ua ib tug nkauj nyav nyob hauv qab hiav txwv. Thov qee koj lub sij hawm los koom kuv peb sib coj mloog thiab seb txoj dab neeg ntawm no nws yuav ntws mus zoo li cas, yuav txaus lom zem, yuav txaus tu siab npaum li twg. Kuv yuav muab pib xws li nram qab no. Nyob saum qaum ntuj muaj ib tug ntxhais zoo zoo nkauj, lub npe hais tias Ntuj Tshiab, nyob puag nram ib tauv huab dawb dawb. Ntuj Tshiab yog ib tug ntxhais qaum ntuj uas Yawm Saub cia saib xyuas tej dej nag, coj dej coj los nag coj los ywg hauv ntiaj teb li ntawd. Mas txhua txhua lub xyoo, thaum lub plaub hlis ntxeev hlo mus rau lub tsib hlis ces Ntuj Tshiab thiaj coj dej nag coj los ywg hauv ntiaj teb ua ntu zus li ntawd. Ywg mus txog puag thaum lub caij nyoog uas 10 hli ntxeev hlo rau 11 hlis ces Ntuj Tshiab thiaj mam coj dej nag tuaj ywg tsawg zuj zus tsawg zuj zus ces thiaj ua rau tej nag thiaj mam tu zuj zus rau lub 10 hli 11 hlis ntawd. Mas Ntuj Tshiab nws ua nws txoj hauj lwm ces txhua txhua lub xyoo Ntuj Tshiab yeej pib lub sij hawm qub, thaum mus xaus nws lub txoj hauj lwm los nws yeej mus xaus lub sij hawm qub li. Ces Ntuj Tshiab nyob nyob los muaj ib lub xyoo, Ntuj Tshiab nws txawm xav hais tias yav tag los Ntuj Tshiab nqes rau ntiaj teb ces nqes thaum lub plaub hlis ntxeev hlo tsib hlis, thaum rov ces rov puag thaum lub 10 hli rau 11 hlis. Ces Ntuj Tshiab twb tsis muaj lub sij hawm mus ncig ntiaj teb, mus saib niam txiv kwv tij neej tsa ua noj ua haus hauv ntiaj teb ib zaug li. Ces cia lub xyoo no Ntuj Tshiab nqes rau ntiaj teb, nws nqes rau thaum lub caij nyoog uas peb hlis plaub hlis uas sawv daws tab tom luaj luaj liaj luaj teb ntawd, es thiaj ua rau nws muaj lub sij hawm mus ncig teb ncig chaw li ib ob lub hlis. Es yog thaum lub plaub hlis ntxeev hlo lub tsib hlis uas txog lub sij hawm qub ces nws mam rov qab los saum qaum ntuj es mam rov qab mus nqa dej nag mam coj los ywg raws lub caij nyoog qub xwb. Ces Ntuj Tshiab nws xav tau li ntawd ces lub xyoo no Ntuj Tshiab thiaj nqes los ua ntej. Lub peb hlis xwb ces Ntuj Tshiab twb nqes los rau ntiaj teb lawm. Nws nqes mus cig saib niam txiv kwv tij neej tsa luag ua noj ua haus lauj, mus txog qhov twg los sawv daws tab tom luaj luaj liaj luaj teb. Cov luaj ntxov ntxov ces luag twb pib hlawv teb lawm, ho yog cov luaj ib nrab lossis cov luaj lig ces tab tom luaj luaj teb li ntawd. Luaj teb mas qhov ub qhov no, ib plag nyob qhov ub ib plag nyob qhov no li lauj. Ntuj Tshiab ncig ncig mus txog pom ib tug tub tab tom luaj luaj teb, mas tus tub hluas no nws pib nws daim teb mas dav heev li os. Yog ib tug tub hluas uas zoo zoo nraug kawg. Ntuj Tshiab pom thawj thawj zaug xwb ces ua cas Ntuj Tshiab lub siab twb muaj ntsis nyiam rau tus tub hluas no lawm. Nws kuj tsis kav los nrog tus tub hluas no tham thiab, nws kuj tseem nyob puag saum ib thooj huab dawb dawb, tig los ntsia saib tus tub hluas no luaj teb xwb. Ces Ntuj Tshiab twb los soj tus tub hluas no tau ob hnub rau peb hnub lawm, yeej pom tus tub hluas no tuaj luaj teb ib leeg xwb, yeej tsis muaj leej niam lossis leej txiv tuaj nrog nws luaj ib zaug li. Ces Ntuj Tshiab thiaj txawm xav hais tias Ntuj Tshiab yuav nqes los nrog tus tub hluas no luaj teb, vim yog tus tub hluas no luaj teb mas nws twb luaj lig tshaj plaws lwm tus lawm, thiab tsis tas li ntawd nws tseem luaj ib leeg thiab xwb ces yog Ntuj Tshiab tsis los pab tus tub hluas no, ib tsam txog lub caij nyoog uas Ntuj Tshiab yuav tso dej tso nag ces ntshe tus tub hluas ntawm no nws yuav luaj tsis tau nws daim liaj daim teb. Ces Ntuj Tshiab nws xav tau li ntawd Ntuj Tshiab thiaj nqes los hauv ntiaj teb. Ntuj Tshiab thiaj yees Ntuj Tshiab tus kheej ua ib tug ntxhais hluas nkauj zoo zoo nkauj, thiaj muab ib yav tog qw coj los yees ua ib rab maum txuas, Ces txawm nqa duj duam duj duam tuaj txog ntawm tus nraug Hmoob ntawd. Ces Ntuj Tshiab thiaj txawm tsa ncauj hais rau tus tub hluas Hmoob ntawd hais tias, Leej nus Hmoob, koj tuaj luaj teb leeg xwb los? Ces tus tub hluas Hmoob ntawd nws txawm tig los ntsia Ntuj Tshiab ces txawm teb rau Ntuj Tshiab tias nws tuaj luaj teb ib leeg xwb. Ces Ntuj Tshiab thiaj rov hais rau tus leej nus Hmoob ntawd hais tias, Leej nus Hmoob, yog koj kam qhia koj lub npe rau kuv no, kuv tuaj yeem pab koj luaj teb ib hnub. Ces tus nraug Hmoob ntawd txawm luag luag txawm hais rau Ntuj Tshiab tias, Leej muam Hmoob, yog lub npe xwb ces kuv qhia rau koj tau kawg, txawm tias koj tsis nrog kuv luaj teb los kuv yeej qhia tau rau koj. Kuv lub npe hu tias Tub Cawj no, es yog koj ne, koj lub npe hu li cas thiab? Ces Ntuj Tshiab thiaj qhia rau Tub Cawj hais tias Ntuj Tshiab lub npe hu ua Ntuj Tshiab no. Ces Ntuj Tshiab thiab Tub Cawj ob tug thiaj mus luaj teb lauj. Mus luaj luaj teb ua ke ces Ntuj Tshiab thiaj nug Tub Cawj hais tias, Ua cas Tub Cawj tuaj luaj teb leeg xwb? Yog Tub Cawj tsis muaj niam muaj txiv los cas twb tsis pom leej twg tuaj nrog Tub Cawj luaj liaj luaj teb li? Ces Tub Cawj thiaj qhia rau Ntuj Tshiab hais tias Tub Cawj yeej muaj niam muaj txiv kawg, tiam sis Tub Cawj leej niam leej txiv muaj muaj mob ces lub xyoo no leej niam leej txiv thiaj tuaj pab tsis tau Tub Cawj luaj teb, ces Tub Cawj thiaj luaj teb ib leeg xwb, thiaj muab ib yav tog qw coj los yees ua ib rab maum txuas, ces txawm nqa duj duam duj duam tuaj txog ntawm tus nraug Hmoob ntawd. Ces Ntuj Tshiab thiaj txawm tsa ncauj hais rau tus tub hluas Hmoob ntawd hais tias, Leej nus Hmoob, koj tuaj luaj teb leeg xwb los? Ces tus tub hluas Hmoob ntawd nws txawm tig los ntsia Ntuj Tshiab ces txawm teb rau Ntuj Tshiab tias nws tuaj luaj teb ib leeg xwb. Ces Ntuj Tshiab thiaj rov hais rau tus leej nus Hmoob ntawd hais tias, Leej nus Hmoob, yog koj kam qhia koj lub npe rau kuv no, kuv tuaj yeem pab koj luaj teb ib hnub. Ces tus nraug Hmoob ntawd txawm luag luag txawm hais rau Ntuj Tshiab tias, Leej muam Hmoob, yog lub npe xwb ces kuv qhia rau koj tau kawg, txawm tias koj tsis nrog kuv luaj teb los kuv yeej qhia tau rau koj. Kuv lub npe hu tias Tub Cawj no, es yog koj ne, koj lub npe hu li cas thiab? Ces Ntuj Tshiab thiaj qhia rau Tub Cawj hais tias Ntuj Tshiab lub npe hu ua Ntuj Tshiab no. Ces Ntuj Tshiab thiab Tub Cawj ob tug thiaj mus luaj teb lauj. Mus luaj luaj teb ua ke ces Ntuj Tshiab thiaj nug Tub Cawj hais tias, Ua cas Tub Cawj tuaj luaj teb leeg xwb? Yog Tub Cawj tsis muaj niam muaj txiv los cas twb tsis pom leej twg tuaj nrog Tub Cawj luaj liaj luaj teb li? Ces Tub Cawj thiaj qhia rau Ntuj Tshiab hais tias Tub Cawj yeej muaj niam muaj txiv kawg, tiam sis Tub Cawj leej niam leej txiv muaj muaj mob ces lub xyoo no leej niam leej txiv thiaj tuaj pab tsis tau Tub Cawj luaj teb. Ces hnub ntawd Tub Cawj thiab Ntuj Tshiab ob tug thiaj sib pab luaj Tub Cawj daim teb. Ob tug luaj luaj ib hnub, ob tug tham ncauj tham lus ib hnub tsaus ntuj. Ntuj Tshiab ces txawm nyiam nyiam Tub Cawj heev li lawm lauj. Tiam sis Tub Cawj ces Tub Cawj tsis xav li cas rau Ntuj Tshiab, vim yog yav tag los mas yeej muaj cov hluas nkauj uas nyiam nyiam Tub Cawj pheej tuaj pab Tub Cawj ua hauj lwm li. Vim yog hauv lawv lub zos mas Tub Cawj yog ib tug tub uas zoo zoo nraug ces Tub Cawj tsis mus tham lawv los lawv pheej tuaj tham Tub Cawj. Tub Cawj tsis mus pab luag ua hauj lwm lawm los luag pheej tuaj pab Tub Cawj ua hauj lwm li. Kom xwv hais tias tau nrog Tub Cawj tham ncauj tham lus tso dag tso luag xwb ces luag yeej tuaj tas li li. Ces Tub Cawj thiaj tsuas xav tias Ntuj Tshiab ces zoo li cov hluas nkauj tag tag los es pom Tub Cawj zoo zoo nraug ces lam tuaj pab Tub Cawj thiab xwb. Tub Cawj thiaj li tsis xav dab tsi thiab tsis ntaus nqi dab tsi rau Ntuj Tshiab. Tiam sis Ntuj Tshiab ces mus pab Tub Cawj luaj teb ib hnub ces Ntuj Tshiab zoo zoo siab ntsej muag mas luag ntxhi xwb. Ces hnub tom qab Tub Cawj rov mus luaj teb, tos Tub Cawj pom, Ntuj Tshiab twb tuaj txog ntawm Tub Cawj nraub qaum lawm. Ces rov qab mus nrog Tub Cawj luaj teb lauj. Ntuj Tshiab thiab Tub Cawj ob tug sib pab luaj tag Tub Cawj daim teb. Ces thaum no Tub Cawj luaj lig lig ces ob tug luaj tag ob tug daim teb. Ces puag tom lub plaub hlis uas twb ntxeev rau lub tsib hlis lawm lauj. Ces Tub Cawj tos tos txog lub caij uas Tub Cawj cov liaj teb uas Tub Cawj ob tug luaj tag ntawd, Me nroj me tsuag qhuav qhuav tej ntoo uas muab nto rau hauv qhuav tag ces Tub Cawj mam mus hlawv. Mas Tub Cawj daim teb twb yog daim uas hlawv lig tshaj plaws lawm, puag tom lub txib hli lawm uas twb ntxeev yuav mus rau lub rau hli Tub Cawj mam hlawv Tub Cawj daim teb. Ces cov niam cov txiv uas luag luaj liaj luaj teb ntxov ces luag thiaj txawm tos lauj, tos ua cas xyoo no es lub ntuj pheej tsis txawj los nag li txhua niaj txhua xyoo. Txhua niaj txhua xyoo mas plaub hlis ntxeev hlo txib hlis xwb ces nag twb los lawm. Ua cas lub xyoo no es tsib hlis twb ntxeev hlo rau hli nag pheej tseem tsis txawj los thiab. Vim yog ntuj tshiab nws pheej tseem tos Tub Cawj daim teb ces nws thiaj li tsis tau tso dej tso nag los ywg hauv ntiaj teb. Vim yog ntuj tshiab ntshai tsam nws tso dej tso nag los ces Tub Cawj tsis tau hlawv Tub Cawj daim teb ces tsam Tub Cawj mus hlawv tsis tau lawm ces ntuj tshiab thiaj pheej tos li ntawd ces thiaj ua rau lub caij nyoog lig lig lawm. Ces thaum Tub Cawj twb hlawv Tub Cawj daim teb tag mus them tag, ces ntuj tshiab pom hais tias Tub Cawj npaj tau Tub Cawj daim teb lawm ces ntuj tshiab mam tso dej nag coj los ywg hauv ntiaj teb. Ces lub caij nyoog twb lig lig lawm lauj, puag tom lub rau hli lawm. Txawm li ntawd los nag los lig ces sawv daws kuj cog qoob cog loo lig raws li dej nag. Ces lub xyoo no sawv daws puav leej tau hlais nplej lig lig xwb. Puag tom lub 11 hlis uas ntxeev kiag lub 12 hlis ces sawv daws mam hlais nplej. Cov uas hlais qeeb ces twb noj peb caug tag twb hlais tsis tag. Cov uas hlais ntxov lossis tias kwv tij coob ces luag kuj kam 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 txog ntua peb caug ces luag kuj ua tag lawm thiab. Ces xyoo no txawm muaj ib kuag niam txiv kwv tij neej tsa hauv ntiaj teb, luag txawm muaj ntsis yws yws lub ntuj lauj. Luag thiaj txawm muaj ntsis cem lub ntuj hais tias ua cas lub xyoo no es lub ntuj yuav tso dej nag lig ua luaj, ua rau luag mas niam npaj ntuj npaj teb, lub peb caug mas noj twb tsis sov siab li. Ces ua rau Yawm Saub kuj kub pob ntseg lauj. Ces Yawm Saub thiaj tuaj noog Ntuj Tshiab hais tias lub xyoo tag los Ntuj Tshiab mus tso dej nag li cas hauv ntiaj teb, ua cas tib neeg ntiaj teb yuav txawj cem Yawm Saub ua luaj, ua rau Yawm Saub mas kuj kub pob ntseg nyob tsis tshwm li. Ces Ntuj Tshiab kuj piav qhia ncaj rau Yawm Saub hais tias Ntuj Tshiab mus pom ib tug tub hluas nws luaj teb lig lig ces Ntuj Tshiab pheej txawm tos daim teb ntawd xwb, mas tus tub hluas ntawd nws hlawv nws daim teb tag ces Ntuj Tshiab mam tso dej nag mas twb puag tom lub rau lub hli uas ntxeev rau xya hli lawm, ces thiaj lig zog lawm xwb. Ces Yawm Saub thiaj hais rau Ntuj Tshiab tias kom lwm zaus Ntuj Tshiab txhob ua li ntawd lawm. Txawm hais tias tus tub hluas ntawd nws yuav luaj lig los kuj tas lub caij lub nyoog. Txog lub caij lub nyoog lawm Ntuj Tshiab yuav tsum tso dej nag coj los ywg ntiaj teb. Yog Ntuj Tshiab hlub ib tug tub ntawd xwb ces luag lwm leej lwm tug luag yuav txom nyem yuav tsis tau noj tsis tau haus ces kom lwm zaus Ntuj Tshiab txhob ua li ntawd lawm. Ces Ntuj Tshiab los Ntuj Tshiab kuj lees lus rau Yawm Saub tias ces lwm zaus Ntuj Tshiab mam tsis ua li ntawd lawm. Ntuj Tshiab mam tso dej nag raws li lub caij lub nyoog uas txhua txhua xyoo uas Ntuj Tshiab mus ua li ntawd. Ces thaum lub caij ntuj qhua uas Ntuj Tshiab nws tsis mus tso dej nag, tsis coj dej nag coj los ywg ntiaj teb lawm ces Ntuj Tshiab thiaj pheej tuaj nrog Tub Cawj nyob los pab Tub Cawj ua hauj lwm qhov ub qhov no, ncig toj ncig peg. Tiam sis thaum Ntuj Tshiab tuaj ces tos Tub Cawj pom Ntuj Tshiab twb los tshwm ntawm Tub Cawj nraub qaum lawm xwb. Txawm hais tias Tub Cawj yuav noog hais tias Ntuj Tshiab nyob lub zos twg tuaj, leej niam leej txiv hu cas los Ntuj Tshiab pheej tsis qhia li. Ntuj Tshiab pheej hais tias zoo caij zoo nyoog tso, Ntuj Tshiab mam coj Tub Cawj mus xwb ces Tub Cawj yeej yuav pom yeej yuav paub. Ces Tub Cawj twb noog ntau ntau zaug lawm los Ntuj Tshiab tsuas teb li ntawd xwb tsis kam qhia ces ua rau Tub Cawj kuj txawm tsis noog ntxiv lawm. Vim yog ntawm Tub Cawj lawv lub zos mas cov zos nyob ze plaub tsib lub zos nyob ua ke rau ntawd ces Tub Cawj kuj tsuas xav tias Ntuj Tshiab kuj nyob ze tej ntawd xwb ces Tub Cawj thiaj li ua ib siab tsis noog. Tub Cawj nrog Ntuj Tshiab tuag ua ke, ces ua rau Tub Cawj thiaj mam pib nyiam Ntuj Tshiab zuj zus tuaj. Tiam sis Ntuj Tshiab ces Ntuj Tshiab yeej nyiam Tub Cawj thaum thawj thawj zaug uas Ntuj Tshiab pom lawm. Ces txog thaum lub caij uas plaub hlis ntxeev hlo tsib hlis lauj, Uas txog lub caij nyoog uas ntuj tshiab yuav tau coj dej nag coj los yug ntiaj teb lawm, ces ua cas lub caij ntawd Tub Cawj txawm tsis pom ntuj tshiab tuaj nrhiav Tub Cawj lawm. Ces Tub Cawj mus txoj kev twg los Tub Cawj txawm nco nco ntuj tshiab, vim lub caij ntuj qhua uas dhau los ces ntuj tshiab yeej nrog Tub Cawj ua ke, pab Tub Cawj ua hauj lwm qhov ub qhov no ces ua rau Tub Cawj los nco nco ntuj tshiab. Thaum lub caij ntuj nag ces Tub Cawj thiaj nco nco ntuj tshiab heev. Tub Cawj saib txoj xub kev uas txeev pom ntuj tshiab tuaj ntawd, saib pes tsawg laj pes tsawg lwm los yeej tsis pom ntuj tshiab tuaj tawm li lauj. Ces ua tau ob lub hlis peb lub hlis ces Tub Cawj txawm xav tias ntshe ntuj tshiab tsis nyiam Tub Cawj tiag, ntshe ntuj tshiab twb mus yuav txiv lossis mus ua neej lawm thiab tsis pom ntuj tshiab tuaj. Ces Tub Cawj thiaj mam tham ib tug hluas nkauj uas nyob hauv lawv lub zos, kuj yog ib tug hluas nkauj uas zoo nkauj kawg thiab, thiab tus hluas nkauj ntawd mas nws kuj muaj zaum puav uas tuaj nrog Tub Cawj tham txuas ncauj txuas lus lawm thiab. Ces Tub Cawj thiaj txiav txim siab yuav tus ntxhais hluas nkauj ntawm no coj los ua poj niam, kom daws Tub Cawj txoj kev nyuaj siab txoj kev nco ntuj tshiab los. Ces puag thaum lub 11 hlis ces ntuj tshiab nws ua nws tej hauj lwm tiav tag, ntuj tshiab mam rov qab tuaj xyuas Tub Cawj, tuaj nrog Tub Cawj nyob ces ua cas ntuj tshiab tuaj zaum no Tub Cawj twb yuav poj niam lawm. Tub Cawj twb muaj ib tug poj niam nyob rawv ntawm Tub Cawj ib sab ces ua rau ntuj tshiab mob mob siab lauj. Thaum ntuj tshiab paub hais tias Tub Cawj yuav poj niam lawm, ces ntuj tshiab rov qab mus saum qaum ntuj ces ntuj tshiab quaj quaj heev lauj. Kev mob siab los yog, kev chim los yog, kev tu siab los yog. Tub Cawj tsis paub txog hais tias ntuj tshiab mob mob siab heev vim yog Tub Cawj nyob ntiaj teb ces Tub Cawj tsis pom. Tiam sis ntuj tshiab nyob saum qaum ntuj ces ntuj tshiab yeej ntsia ntsoov hais tias Tub Cawj thiab Tub Cawj poj niam ob tug mus txoj kev twg ua lub neej zoo li cas. Ces ntuj tshiab ntsia pom hais tias Tub Cawj nws hlub hlub nws tus poj niam heev ces haj yam ua rau ntuj tshiab mob siab lauj. Ntuj tshiab chim chim ces ntuj tshiab txawm coj dej nag coj los ywg rau Tub Cawj lawv zej zog ces tso dej nag los hlob hlob heev li lauj. Lwm qhov ces dej nag twb los tsis tshua cuag ncua, los ib kob tsis pom ib kob qab. Tiam sis cov zos nyob ze ntawm Tub Cawj lawv lub zos thiab ib ce ob ncig ntawm Tub Cawj lawv lub zos ces nag mas los tsau lawm los los tsis tu li lauj. Ua toj roob hauv pes ces pob tsheej phab tsheej phab ho tej dej hauv kwj ha ces kuav nws kwj ha mas haj yuav tho tog li lauj. Ces nag peev xwm los tsis tu li lauj, ua rau cov zos nyob ze Tub Cawj lawv ib ce ob ncig ntawd luag ua tsis tau noj li lauj. Vim nag tsis tu ces koj twb tsis fim mus cog qoob cog loo, koj tsis fim mus tom liaj tom teb li lauj. Ces sawv daws txawm cem cem lub ntuj lauj, hlawv xyab hlawv ntawv ho cov qw los qw, cov quaj los quaj lauj. Ces ua rau Yawm Saub nyob saum qaum ntuj ces kub kub Yawm Saub pob ntseg lauj. Yawm Saub nyob tsis tau ces Yawm Saub thiaj mam tig los ntsia hauv ntiaj teb. Ces ua cas muaj ob peb lub zos nyob ua ke ntawd mas nag mas yuav los hlob tsis hlob ho los ib hnub ib hmo ib hnub ib hmo tsis tu li lauj. Niam txiv kwv tij neej tsa ntawd ces luag cov hlawv xyab los hlawv ho hlawv ntawv los hlawv ho cov cem los cem cov quaj los quaj li lauj. Ces Yawm Saub mam tig ntsia ces ua cas ntuj tshiab tsis coj dej nag coj mus ywg lwm qhov thiab, pheej coj los ywg coj los hliv rau ob peb lub me nyuam zos nyob ua ke no xwb lauj. Tim tej nram tej mas qhuav li qhuav ho luag mas cem nrhoo ntws qhov nag tsis los. Ho ob peb lub zos no ces ntuj tshiab tso nag tsis tu li ces lawv ho cem qhov nag tsis tu thiab. Ces Yawm Saub thiaj hu ntuj tshiab hais tias, Me ntxhais ntuj tshiab, koj los pem no kuv nrog koj tham tso, ua cas koj tso dej tso nag tsis tso kom thoob ntiaj teb? Ces ntuj tshiab nws thiaj tso tseg kiag nws lub luag hauj lwm tso dej nag rau ntiaj teb ces nws thiaj khiav khiav mus ntsib Yawm Saub lawm. Ces Yawm Saub thiaj nug Ntuj Tshiab tias, Me ntxhais Ntuj Tshiab, ob peb lub me nyuam zos ntawd luag ua dab tsi rau koj chim ua cas koj tso dej nag rau luag mas koj yuav tso hlob ua luaj? Toj roob hauv pes mas pob tag, tej kwj deg kwj ha mas hauv yuav dej mas ntxhe ntoo ntws puv kiag tim ub tim no, toj roob hauv pes mas dej kuav lawm du lug. Ho yog lwm qhov ces ntiaj teb qhuav qhuav, luag twb tsis tau dej nag coj los yug qoob yug loo li. Es yog muaj teeb meem dab tsi, muaj xwm zeej dab tsi koj ho ua li ko? Ces Ntuj Tshiab nws thiaj muab piav qhia rau Yawm Saub hais tias, Yawm Saub, vim yog ob peb lub zos ntawd mas muaj ib tug tub hluas zoo zoo nraug lub npe hais tias Tub Cawj. Kuv mus nrog nws tham txuas ncauj txuas lus tau ib ntus, kuv los nyiam nyiam nws, nws los nyiam nyiam kuv. Txog lub caij nyoog kuv yuav coj dej nag mus yug ntiaj teb, kuv tseem mus ua kuv lub luag hauj lwm lawm xwb. Thaum kuv rov qab los nws twb yuav poj niam lawm. Mas mob mob kuv siab, kuv thiaj li tso dej nag coj mus yug lawv lub zos, kom nws paub txog kuv txoj kev mob siab xwb. Ces Yawm Saub thiaj hais rau Ntuj Tshiab tias, Me ntxhais Ntuj Tshiab, koj ua li ko mas koj coj tsis yog lawm. Luag ib tug tub xwb, koj yuav muab dej nag coj mus yug tag ob peb lub zos nyob ze ntawd. Lwm qhov luag ntshaw ntshaw dej nag luag twb tsis tau, ho ob peb lub zos ko ces koj muaj peev xwm yug nws toj roob hauv pes pob tag. Mas zaum no kuv yuav muab koj mus rau txim nyob ntiaj teb, kom xwv koj paub hais tias tib neeg ntiaj teb thaum luag nyuaj siab es luag nyuaj li cas luag mob li cas. Ces zaum no Ntuj Tshiab haj yam chim heev lauj, yus twb tu tu siab tsis txawj tag hab tseem yuav muab yus coj mus rau txim nyob ntiaj teb thiab. Ces Yawm Saub thiaj hais rau Ntuj Tshiab hais tias, Ntuj Tshiab, kuv yuav xa koj mus ua ib tug poj nyav nyob hauv qab hiav txwv. Mas thaum twg muaj ib tug tib neeg twg uas nws hlub koj tiag tiag, nyiam koj tiag tiag ces thaum ntawd koj thiaj mam rov los ua ib tug ntxhais qaum ntuj dua. Tiam sis yog hais tias koj nyob hauv ntiaj teb yeej tsis muaj ib tug yuav hlub yuav nyiam koj tiag tiag ces koj yuav ua ib tug poj nyav nyob hauv qab hiav txwv mus tag ib txhiab ib txhis. Ces thaum Yawm Saub hais tag li ntawd ces Yawm Saub thiaj muab Ntuj Tshiab xa los ua ib tug poj nyav nyob rau hauv qab hiav txwv lawm. Vim yog Ntuj Tshiab nws tso dej tso nag coj mus nyab lawv plaub tsib lub zos ntawd ces ua rau niam txiv kwv tij neej tsa luag ua tsis tau qoob tau loo, toj roob hauv pes pob tag ces Ntuj Tshiab thiaj li mus nyob nws lub tsis txhaum qhov no. Ces Ntuj Tshiab mus ua ib tug poj nyav nyob hauv qab hiav txwv ces Ntuj Tshiab tseem chim chim rau Tub Cawj lauj, thiab tseem chim chim rau Yawm Saub. Chim qhov hais tias nws twb tu tu siab tib neeg yaj ceeb dag nws lawm los hab tseem tau los nyob txim thiab. Ces thaum Ntuj Tshiab los ua ib tug poj nyav nyob hauv qab hiav txwv lawm ces cov nkoj uas luag caij dhau mus dhau los puag tom plawv hiav txwv ntawd, tsis hais tej nkoj tuaj ntes ntses lossis tej nkoj mus ua lag ua luam ces lub loj lub me los Ntuj Tshiab yeej muab ntaus kom nchuav, muab ua kom nchuav txhua txhua lub li. Yeej tsis muaj ib lub nkoj yuav tuaj hla dhau plawv hiav txwv txij thaum uas Ntuj Tshiab los nyob rau hauv qab hiav txwv lawm. Ces ua rau sawv daws ntshai ntshai heev li lauj. Lawv txawm tsis kav caij nkoj mus hla puag tom plawv hiav txwv lawm. Sawv daws mas niam cav nroo ntws hais tias, ua cas ib txhiab ib txhis sawv daws caij nkoj mus mus los los hauv hiav txwv, twb tsis muaj tej yam xwm txheej txawv txawv, ua cas tau ib ntus no es yuav txawm muaj ib tug poj nyav mas siab phem phem heev li. Thaum twg koj caij nkoj mus txog puag tom plawv hiav txwv ces tos koj pom ces tus poj nyav twb tshwm ntawd lawm. Nws muab yus lub nkoj mas ntaus puas ntsoog tag, ua rau yus mas nyias taus nyias huas nyias siav khiav xwb. Ces sawv daws txawm muab cav nroo ntws li no lauj, koj los ntshai kuv los ntshai. Txawm tsis muaj leej twg yuav kav caij nkoj mus hla puag tom plawv hiav txwv lawm. Ces ua cas nyob los muaj ib lub xyoo, txawm muaj ib tug txiv tuam los pav Suav, ntiav tau ob peb leeg tub qhe, thauj ib co ntaub rau saum ib lub nkoj coj mus ua lag luam rau puag nram qab teb. Vim tus txiv tuam los pav Suav no mas nws yeej ua lag ua luam muag ntaub muag xov thoob plaws qhov ub qhov no. Yog hais tias tus txiv tuam los pav Suav no nws caij nkoj thauj nws tej ntaub tej xov tuaj hauv dej tuaj no ces yuav yooj yim tshaj uas nws cab nyuj cab nees thauj puag saum nruab nqhuab lawm. Ces tus txiv tuam los pav Suav no nws thiaj txiav txim siab caij nkoj thauj ntaub thauj xov tuaj muag puag nram qab teb. Txawm hais tias nws twb hnov txog cov lus uas niam txiv kwv tij neej tsa luag cav cav hais tias tau ib ntu no mas muaj ib tug poj nyav nyob puag tom plawv hiav txwv, lub nkoj twg mus ze ces nws pheej muab lub nkoj ntawd ntaus tawg tag li mas. Tej lus no txiv tuam los pav nws twb hnov hnov lawm los nws kuj tsuas xav hais tias yog lus xaiv lus cua xwb, vim nws tsis tau ntsib ib zaug ces cia zaum no nws txiav txim siab coj nkoj thauj nws cov ntaub cov xov coj mus muag tso. Yog tsis ntsib los zoo, yog ntsib los yus thiaj pom kiag ntawm yus qhov muag. Mas tus txiv tuam los pav Suav no nws cov tub mab tub qhe ces puav leej yog cov txiv tsev tag nrho, tsuas yog muaj tib leeg xwb thiaj yog ib tug tub hluas. Cov dua li ces luag puav leej muaj poj niam me nyuam lawm, tsuas yog luag mus ua txiv tuam los pav zog xwb. Mas tus tub hluas no lub npe hu tias Txhawj Xeeb. Txhawj Xeeb yog ib tsev neeg uas txom txom nyem heev. Ces Txhawj Xeeb yeej nrog txiv tuam los pav Suav ua hauj lwm los tau ntau ntau lub xyoo lawm. Tsis hais thauj ntaub thauj xov mus muag qab teb qaum teb, mus muag qhov twg los yog txiv tuam los pav Suav nws ua lag luam ces tub Txhawj Xeeb yeej nrog nraim txiv tuam los pav Suav ua ntu zus li. Ces zaum no Txhawj Xeeb thiab txiv tuam los pav Suav lawv ob peb leeg, lawv thiaj caij nkoj thauj ntaub thauj xov tuaj lauj. Ces lawv tuaj txog puag tom plawv hiav txwv. Ces ua cas lawv tuaj tuaj tos lawv nco twb pom ib tug poj nyav los tshwm rau ntawd. Mas tus poj nyav mas loj loj heev li lauj, qhov ncauj mas muaj plaub tug kaus huam yuaj dhos daws dawb paug. Ces thaum luag nco tus poj nyav ntawd nws twb muab nws xib teg coj los npuaj ib teg rau lub nkoj ces ua rau lub nkoj ces cia li tawg kiag tu kiag ua ob ya lawm lauj. Ces lub nkoj cia li tog kiag tam sim ntawd. Ces koj los huav koj siav, kuv los huav kuv siav, nyias tau nyias sib tw ua luam dej nyias huav nyias siav khiav xwb lauj. Ces Ntuj Tshiab nws muab lub nkoj ntaus tawg li ntawd ces Ntuj Tshiab nws yuav rov qab rau hauv qab hiav txwv. Ua cas Ntuj Tshiab txawm pom ib tug tub hluas zoo zoo nraug, uas yog tus tub hluas no ces tsis txawj ua luam dej, tab tom tog zuj zus tog zuj zus rau hauv qab dej lawm xwb lauj. Ntuj Tshiab pom ces Ntuj Tshiab xav xav, Ntuj Tshiab thiaj txawm siv nws li txuj li ci muab tus tub hluas ntawm no nqa mus txo rau ib lub pov txwv twm zeej nyob puag tom plawv hiav txwv. Mas lub pov txwv ntawm no yeej yog ib lub pov txwv uas loj kawg thiab, tiam sis yog nyob deb deb lawm, yeej tsis tshua muaj tib neeg tuaj dhau thiab tsis muaj tib neeg tuaj txog li. Ces thaum Cawm Seej nws hnov thiab nws tsim los, ua cas nws pw ntawm ntug dej. Ces Cawm Seej nws thiaj mam mab phoj nws tus kheej taug mus ncig ib cag ob ncig ntawd thiab seb Cawm Seej ho nyob qhov twg es Cawm Seej puas yuav paub. Ces Cawm Seej ncig ncig ib cag ob ncig ntawd, ua cas tej ntawd mas muaj txiv hmab txiv ntoo siav siab pawg pes lug txw qab zib ntxiag. Me nas me noog mas coob coob kawg li lauj. Tus noj txiv li cas los muaj, tus dhia li cas los muaj, tus dawb tus dag tus dub los muaj. Tiam sis yeej tsis pom txog ib tug tsiaj loj xws li npua teb kauv mos lwj tej ntawd ces yeej tsis pom li, tus tsiaj los tsis pom, tus hneev los tsis pom, tsuas pom nyuag nas nyuag noog li ntawd xwb. Ces nws pheej taug ntawm ntug hiav txwv ntawd ces nws pheej ncig lauj, ncig mus ncig los ncig mus ncig los ces ua cas nws ncig ncig xws li tias zoo nkaus ib lub sij hawm twb ntev tsawv lawm thiab. Cawm Seej mam rov qab los tshwm qhov chaw qub uas nws hnov thiab nws xeev los. Ces Cawm Seej txawm xav tias, Ob, ua cas Cawm Seej twb taug kev ntawd lawm tod lawm, ua cas nws rov qab los tshwm ntawm qhov chaw qub? Es nws twb taug ntug hiav txwv thiab xwb, twb tsis nkag hauv lub pov txwv es yog li cas tiag lauj? Ces Cawm Seej thiaj mam saib ib cag ob ncig ntawd ua cas hauv plawv pov txwv mas muaj ib lub me nyuam roob ntxim tias yog lub roob uas siab tshaj plaws rau ntawm ib cag ob ncig ntawd lawm. Ces Cawm Seej thiaj mus nce lub roob ntawd kom txog puag saum uas hauv roob thiab seb nws mam ntsia seb ib cag ob ncig ntawd yog li cas tiag. Ces Cawm Seej thiaj mus nce lub roob ntawd lauj. Ces nws nce nce lub roob ntawd txog puag saum hauv roob ces Cawm Seej mam tig ntsia ib cag ob ncig ces qhov twg los dej hiav txwv ntas ntua tim ub tim no, tsis pom hais tias ib qho av ib lub pov roob nyob rau qhov twg li lauj, tsuas yog muaj tib lub pov txwv no nyob xwb. Ces nws saib ces nws thiaj paub hais tias, Ob, nws los nyob ntawm ib lub pov txwv lawm tiag tiag li lauj. Ces Cawm Seej ntsia ntsia ib cag ob ncig, ua cas pom ib tug zoo nkaus ib tug ntxhais tab tom ntes ntses ntses puag nram tw roob uas yog nram tw pov txwv ntawd. Ces Cawm Seej thiaj khiav sa lam mus puag nram tus ntxhais ntawd. Ces Cawm Seej mus txog ua cas pom tus ntxhais ntawd tab tom ntes ntes ntses. Ces Cawm Seej thiaj tsa ncauj hu rau tus leej muam lossis tus ntxhais ntawd hais tias, Me leej muam, thov txim ntau, koj nyob ntawm no thiab los ua cas kuv ho pom koj ib leeg xwb? Ces ntuj tshiab twb yeej paub lawm, ces ntuj tshiab txawm ua txuj hais rau Cawm Seej hais tias, Leej nus Hmoob, yeej yog kawg kuv nyob ntawm no, es koj ne, koj ho twb xeev lawm los? Ces Cawm Seej thiaj teb rau ntuj tshiab tias, Aw, leej muam Hmoob, kuv xeev thiab kuv hnov lawm os, es yog koj yog tus pab kuv los? Ces ntuj tshiab thiaj txawm luag luag ces nqa tau ob peb tug ntses khiav sa lam los tom Cawm Seej ces hais rau Cawm Seej tias, Leej nus Hmoob, kuv kuj tsis tau pab koj dab tsi thiab os, kuv pom hais tias koj ntab ntab los txog ntawm ntug dej ces kuv tsuas muab koj rub los rau tim ntug xwb. Es yog muaj teeb meem dab tsi koj ho ntab tuaj txog ntawm no thiab? Kuv twb los nyob ntawm no tau ntau lub xyoo lawm twb tsis pom tib neeg tuaj txog li, koj yog thawj thawj tug uas kuv pom tuaj txog ntawm no. Es yog koj neb ntsib teeb meem dab tsi koj thiaj tuaj txog ntawm no, koj puas kam piav qhia rau kuv? Ces ntuj tshiab txawm ua txuj noog ib nyuag lo li no rau Cawm Seej ces Cawm Seej thiaj muab piav qhia rau ntuj tshiab hais tias Cawm Seej nrog ib tug txiv tuam los pav Suav thauj ntaub thauj xov caij nkoj tuaj, yuav mus ua lag ua luam rau puag nram qab teb, tiam sis tuaj txog tom plawv hiav txwv ces tuaj pom ib tug poj nyav loj loj heev muaj plaub tug kaus uas yuav dhau daws, txawm los muab lawv lub nkoj ntaus ces ua rau lawv lub nkoj tawg. Ces luag txawj ua luam dej ces luag ua luam dej khiav, ho Cawm Seej ces Cawm Seej tsis txawj ua luam dej. Ces Cawm Seej nco tau ces Cawm Seej txuas tog zuj zus tog zuj zus rau qab dej lawm xwb ces cia li tsis hnov qab lawm, hnov ib lwm ces Cawm Seej twb tshwm puag tim ntug dej lawm xwb. Cawm Seej txuas piav tau li no rau ntuj tshiab ces ntuj tshiab ces nws tsuas lam noog ua cai xwb, qhov tseeb tseeb ces nws twb yeej paub lawm. Ces ntuj tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Leej nus Hmoob, kuv hu ua ntuj tshiab es koj ne koj hu li cas? Ces Cawm Seej los Cawm Seej kuj mam qhia Cawm Seej lub npe rau ntuj tshiab hais tias Cawm Seej hu ua Cawm Seej. Ces thaum ob tug sib tham ua dog ua dig lo puav lus li ntawd ces Cawm Seej thiab ntuj tshiab ob tug thiaj nqa ntuj tshiab ob peb tug ntses ntawd coj los puag tom lub pov txwv lawm. Thaum ob tug coj los txog tod ces ntuj tshiab thiaj mus rauv taws ci ob peb tug ntses ntawd rau uas Cawm Seej thiab ntuj tshiab ob tug noj. Thaum ob tug noj cov ntses ntawd txaus ces ob tug thiaj sib coj mus hauv lub plawv pov txwv, mus de cov txiv hmab txiv ntoo uas nyob hauv lub pov txwv ntawd coj los noj. Ces Cawm Seej thiab ntuj tshiab ob tug thiaj sib pab mus txiav ceg ntoo txiav tej nplooj coj los sib vov sib vov ua ib lub me nyuam tsev, xws li hais tias tsam muaj nag los thiaj tau chaw nkaum. Ces ob tug thiaj txawm nyob ntawm lub pov txwv ntawd lauj. Ces txhua txhua hnub ces ob tug mus ntes ntses coj los noj, mus de txiv hmab txiv ntoo coj los noj, yoom lub neej txoj sia li ntawd xwb. Nyob tos thiab seb puas muaj leej twg lub nkoj tuaj dhau es mam thov nrog luag rov qab mus puag tim ntug xwb los. Ces ob tug twb nyob los txwm ib lub xyoo los yeej tsis muaj ib lub nkoj tuaj dhau li. Ces ua cas muaj ib hnub Cawm Seej txawm pom Ntuj Tshiab nrog tej nas tej noog uas nyob hauv lub pov txwv ntawd tham ncauj tham lus tau. Thiab Ntuj Tshiab nws mus txog tom ntug hiav txwv, nws pheej txawm nrog ib co ntses tom hiav txwv tham ncauj tham lus tau thiab. Ces Cawm Seej thiaj hais rau Ntuj Tshiab hais tias, Ntuj Tshiab, wb sib nyob los ua ke tau ib lub xyoo, ua cas hnub no kuv mam pom koj tham ncauj tham lus rau nyuag nas nyuag noog tau thiab? Tsis tas li ntawd koj tseem txuas ncauj txuas lus nrog uas cov ntses nyob hauv hiav txwv tau. Es yog koj ib txwm nyob ntawm no koj thiaj txawj los yog koj mus xyaum qhov twg los? Ces Ntuj Tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, yeej muaj tus qhia Ntuj Tshiab, tiam sis Ntuj Tshiab qhia tsis tau rau Cawm Seej hais tias yog leej twg. Ces Cawm Seej thiaj txawm thov Ntuj Tshiab hais tias, yog li ntawd ces thov kom Ntuj Tshiab qhia rau Cawm Seej thiab seb Cawm Seej puas yuav muaj lub tsab peev xwm txuas ncauj txuas lus nrog me nas me noog tau ib yam li Ntuj Tshiab. Ces Cawm Seej thiaj txawm thov kom Ntuj Tshiab pab qhia Cawm Seej thiab, vim Cawm Seej los kuj xav nrog me tsiaj me nas me noog hauv lub pov txwv ntawm no txuas ncauj txuas lus tau ib yam li Ntuj Tshiab thiab. Ces Ntuj Tshiab nws yeej paub lawm hais tias yog nws muab qhia rau Cawm Seej ces Cawm Seej yuav tau tag nrho nws tej khawv koob tej txuj ci uas nws txawj lawm. Yog tias nws tsis qhia rau Cawm Seej ces ob tug twb nyob ua ke ntev ntev twb sib sib ncawg lawm, ntev ntev Cawm Seej nyuam qhuav tsa ncauj thov nws ib zaug xwb ces nws kuj ho xav tsis tag thiab. Ces Ntuj Tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, kom kuv qhia rau koj ces kuv tsis pom qab yuav qhia rau koj li cas, tiam sis muaj ib txoj hauv kev uas kuv yuav ua kom koj paub lus ib yam li kuv. Tiam sis mas tsis yog hais tias koj yuav txawj tham ncauj tham lus nrog me nas me noog ib yam kuv xwb. Ho txuj twg uas kuv paub, tej khawv koob dab tsi uas kuv txawj ces koj yuav txawj tib yam li kuv lawm. Tiam sis yuav yog koj tsis qias kuv os, yog koj qias kuv ces kuv kuj pab tsis tau koj. Ces Cawm Seej thiaj hais rau Ntuj Tshiab hais tias ob tug twb sib nyob ua ke los tau ib lub xyoo lawm, ces kom Ntuj Tshiab ho pab Cawm Seej kom Cawm Seej ho txawj ib yam li Ntuj Tshiab. Ho yog qhov uas Cawm Seej yuav qias Ntuj Tshiab ces Cawm Seej yeej tsis qias Ntuj Tshiab ib qho dab tsi li. Ces Ntuj Tshiab thiaj li hais rau Cawm Seej hais tias qhov yuav pab kom tau uas Cawm Seej txawj ib yam li Ntuj Tshiab ces tsuas yog Ntuj Tshiab nti ib tee qaub ncaug rau Cawm Seej nqos xwb ces Cawm Seej yuav txawj ib yam li Ntuj Tshiab. Ces Cawm Seej xav xav, Cawm Seej thiaj txawm hais rau Ntuj Tshiab hais tias, Ntuj Tshiab, ib tee qaub ncaug xwb ces koj txhob xav li cas, thov koj lam nti rau kuv thiab seb kuv puas yuav txawj ib yam koj. Ces Ntuj Tshiab thiaj de tau ib tauv nplooj los nti ib tee qaub ncaug cev rau Cawm Seej ces Cawm Seej thiaj txais Ntuj Tshiab tee qaub ncaug ntawd coj los nqos kiag rau hauv nruab cev. Ces ua cas thooj txhij uas Cawm Seej nqos tau uas Ntuj Tshiab tee qaub ncaug xwb ces Cawm Seej lub cev txawm hloov pauv zuj zus txawv zuj zus lawm lauj. Ua rau Cawm Seej lub cev mas cuag nkaus muaj hluav taws mam khiav mus khiav los thoob plaws nws ib ce, thiab ua rau Cawm Seej hnov tau hais tias Cawm Seej lub zog mas loj zuj zus tuaj, cuag nkaus Cawm Seej cev nqaij daim tawv mas niam nruj nruj heev li. Ces Cawm Seej nws thiaj mus sim, mus nrog ib tug nas hooj twm dawb dawb sib txuas ncauj txuas lus. Ces ua cas Cawm Seej hais lus rau tus nas hooj twm, tus nas hooj twm dawb dawb ntawd thiaj txawm txawj teb ncauj teb lus rau Cawm Seej. Ces Cawm Seej thiaj nrog tus nas hooj twm ntawd sib sib tham ib pliag ces Cawm Seej thiaj li khiav sa lam mus puag tom ntug hiav txwv. Ces thiaj mus nrog cov ntses tod tham ncauj tham lus ces zaum no Cawm Seej thiaj paub tias o, muaj tseeb li Ntuj Tshiab hais lawm. Nws nqos Ntuj Tshiab ib teev qaub ncaug xwb ua rau Cawm Seej txawj hais lus nrog me nas me noog, txawj hais lus nrog tej ntses ib yam li Ntuj Tshiab lawm. Ces Cawm Seej zoo zoo siab lauj, Cawm Seej thiaj li hais rau Ntuj Tshiab hais tias hmo no mas Ntuj Tshiab nyob ntawd tos, Cawm Seej mam mus ntes ob peb tug ntses coj los ci rau ob tug noj. Ces Cawm Seej thiaj siv cov khawv koob ntawd mus ntes ntses los rau Ntuj Tshiab ob tug ci noj. Vim yog tag tag los mas tej ntses uas ntes tau los mas puav leej yog Ntuj Tshiab ntes xwb tsis yog Cawm Seej ntes. Ces zaum no Cawm Seej nws thiaj mus ntes ntses rau ob tug ci noj. Ces coj los ci rau ob tug noj tag ces ob tug thiaj pw lauj. Ces ua cas hmo ntawd ob tug pw ces tus nas hoob twm dawb uas Cawm Seej nrog hais lus thawj thawj ntawd, nws txawm los nrog Cawm Seej tham ncauj tham lus ces thaum no mas Ntuj Tshiab twb tsaug tsaug zog lawm. Ces tus nas hoob twm dawb ntawd thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, koj los nrog peb nyob rooj teb no, koj puas paub hais tias Ntuj Tshiab yog leej twg, thiab Ntuj Tshiab nws puas qhia rau koj? Thaum tus nas hoob twm dawb ntawd hais li no rau Cawm Seej ces Cawm Seej thiaj teb tus nas hoob twm dawb ntawd hais tias, Ab, me nas hoob twm dawb, es Ntuj Tshiab twb yog ib tug tib neeg ib yam kuv xwb ne, es Ntuj Tshiab tseem yog leej twg thiab? Ces tus nas hoob twm dawb thiaj hais rau Cawm Seej tias, Cawm Seej, koj twb txawj khawv koob ib yam Ntuj Tshiab lawm, tej yam Ntuj Tshiab paub koj twb paub ib yam Ntuj Tshiab ces yog koj xav paub ces koj tos uas hmo hli nra nra na, hmo xiab 15 os, koj mus tso ib tau zis, koj coj los ua ib txoj khawv koob ntxuav uas tej khawv koob npog qhov muag ces koj muab koj tau zis ntawd coj mus ntub Ntuj Tshiab lub ntsej muag ces Ntuj Tshiab nws ua khawv koob dab ntsig npog koj qhov muag los tej khawv koob ntawd yuav thim tag ces Ntuj Tshiab zoo li cas ces koj yuav pom los mas. Tiam sis koj yuav tsum ua thaum hmo hli nra nra hmo xiab 15 ntawd xwb os. Dhau hmo ntawd ces koj yuav daws tsis tau Ntuj Tshiab cov khawv koob, vim yog Ntuj Tshiab cov khawv koob mas loj loj heev li, thiab Ntuj Tshiab yog ib tug neeg txuj siab siab ces ib tsam Ntuj Tshiab paub ces Ntuj Tshiab yuav ua phem rau koj thiab, mas koj ua koj yuav tsum ua twj ywm txhob pub Ntuj Tshiab paub os. Ces Cawm Seej nws xav xav ces nws xav tias, Ab, txog txij tus nas hoob twm hais li ntawd ces tsis muaj ntau yeej yuav tsum muaj tsawg lawm ntag lauj, vim yog nyob ib lub xyoo no Ntuj Tshiab yeej nrhiav ntses rau ob tug noj, ua dab tsi los Ntuj Tshiab yeej pab nws ntau xwb ces cia tos txog hmo hli nra nra uas hmo hli xiab 15 ntawd tso, Cawm Seej mam sim li tus nas hoob twm dawb no hais thiab seb yuav zoo li cas. Ces nyob los txog hmo xiab 15 uas lub hli nra nra ntawd ces Cawm Seej thiaj tos Ntuj Tshiab tsaug tsaug zog lawm ces Cawm Seej thiaj mus tso zis rau ib tau nplooj ces nws nqa tau zis ntawd los txog ces nws thiaj txeev tsuag tsuag ib txoj khawv koob uas daws tej khawv koob npog yus qhov muag ntawd. Txeev tsuag tsuag rau tau zis ces nws thiaj nqa tau zis ntawd coj los ywg kiag rau Ntuj Tshiab ntsej muag. Ces thaum tau zis ntawd ntub thoob plaws Ntuj Tshiab ntsej muag xwb ces ua cas Ntuj Tshiab nws txawm hloov kiag mus ua ib tug poj nyav loj loj, muaj plaub tug kaus mas dawb pwb paug huv yuaj dhos daws xwb lauj. Yog kiag tus poj nyav uas thaum muab Cawm Seej lawv lub nkoj ntaus tawg tag ntawd ntag lauj. Ces ua rau Cawm Seej ntshai ntshai ces Cawm Seej tshee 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 xwb lauj. Ces thaum cov zis ntub thoob plaws uas Ntuj Tshiab ntsej muag ces Ntuj Tshiab nws txawm hnov dheev nws tsim kiag hauv dua dab ntub los ces nws mam ntsia ua cas Cawm Seej twb pom hais tias nws yog ib tug poj nyav lawm, Cawm Seej mas tshee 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 yuav xwb. Ces Ntuj Tshiab txawm quaj nthawv nthav ntag lauj. Ntuj Tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, kuv tsis xav dag koj los zaum no koj niam pom kuv tag lawm ces koj yuav chim yuav ntxub kuv los kuv tsis pom qab hais li cas rau koj. Kuv yeej tsis xav kom kuv zoo li no, tiam sis kawg kuv lawm ces kuv tsis pom qab yuav ua li cas. Ces Cawm Seej nws twb ntshai ntshai los nws xav hais tias ntuj tshiab hnov los ces tsam ntuj tshiab yuav muab nws tom noj no. Ua cas ntuj tshiab hnov los ntuj tshiab ho tsis cem nws, ntuj tshiab ho quaj quaj rau nws, txawm hais ib nyuag lo li ntawd thiab. Ces Cawm Seej thiaj hais rau ntuj tshiab tias, Ntuj tshiab, koj txhob xav li cas, vim yog kuv tsis paub es kuv thiaj tau ua li no rau koj lawm thiab los thov koj zam lub txim. Es yog koj muaj teeb meem dab tsi, muaj dab tsi khuam rawv siab, koj muab tham rau kuv kom tag tag. Tej yam kuv pab tau koj, kuv yuav pab koj. Thov koj txhob ntshai thiab thov koj txhob chim rau kuv thiab. Ces ntuj tshiab nws thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, yav tag los ces kuv tsis yog ib tug poj nyav nyob hauv hiav txwv. Tos kuv los ua ib tug poj nyav nyob hauv hiav txwv mas Yawm Saub muab kuv los rau txim xwb. Vim yav tag los kuv yog ib tug ntxhais qaum ntuj nyob puag saum qaum ntuj, uas saib xyuas tej dej nag, coj dej nag coj los ywg hauv ntiaj teb. Kuv txawm mus tham tau ib tug nraug Hmoob lub npe hais tias ua Cawj no, mas tus tub Cawj thiab kuv wb sib sib nyiam kawg. Ces txog lub caij lub nyoog uas kuv coj dej nag mus ywg ntiaj teb ces kuv txawm tsis tau mus cuag tub Cawj lawm. Ces tos kuv ua kuv lub luag hauj lwm tiav ces tub Cawj ho twb yuav poj niam lawm thiab, ces ua rau kuv chim chim tu tu siab. Ces kuv thiaj tso dej nag mus nyab tub Cawj lawv lub zos ua raws toj roob ua pem mas pob tag. Ces Yawm Saub hais tias kuv ua tsis ncaj lawm, Yawm Saub thiaj muab kuv coj los rau txim xwb mas teeb meem yog muaj li no. Ces pom cov nkoj uas tuaj dhau kev ces kuv tseem chim chim raws nej tib neeg yaj ceeb, kuv thiaj muab tej nkoj tuaj dhau hauv hiav txwv muab tsoo puag ntsoog tag. Ces thaum ntuj tshiab nws muab piav qhia tag li no rau Cawm Seej ces Cawm Seej thiaj txawm hais rau ntuj tshiab tias, Ntuj tshiab, yog li ntawd puas muaj txoj hau kev twg uas kuv yuav pab tau koj kom koj rov qab mus ua ib tug ntxhais qaum ntuj tsuas ntxiv? Ces ntuj tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, txoj kev yuav pab tau kuv ces yeej muaj kawg, tiam sis mas phom sij heev os, tsuas yog koj thiaj yuav mus tau xwb. Kuv yog ib tug poj nyav raug txim ces kuv yuav mus tsis tau. Seb koj puas kam mus pab kuv mas? Tiam sis kuv hais rau koj tias nws phom sij heev na. Yog koj tsis muaj lub tswv yim zoo ces ib tsam koj muaj taw mus xwb koj tsis muaj taw rov. Ces Cawm Seej nws thiaj rov hais rau ntuj tshiab tias, Ntuj tshiab, txawm yuav phom sij npaum cas los cia kuv ua ib siab pab koj, es kom koj rov qab mus ua ib tug ntxhais qaum ntuj nyob koj thiaj tsis txom txom nyem. Yog hais tias tsis muaj txoj hmoo, kuv mus es kuv tag lub neej txoj sia lawm los kuv tsis tu siab. Yog tias muaj txoj hmoo kuv pab tau koj no los kuv nrog koj zoo siab, koj qhia txoj hau kev rau kuv. Ces ntuj tshiab thiaj qhia txoj hau kev rau Cawm Seej hais tias txoj hau kev uas yuav pab tau ntuj tshiab mas Cawm Seej yuav tsum mus de lub txiv duaj uas nyob puag tim lub roob Zeb Dub, uas yog ib lub roob uas siab siab kawg nyob hauv ntiaj teb nto plaws puag saum qaum ntuj. Mas saum hauv roob mas thiaj muaj ib tsob txiv duaj uas txi tau ib lub txiv xwb. Ib lub xyoos mas txi tau ib lub txiv, thiab lub txiv ntawd mas nyob ntawm tsob ntoo txwm ib lub xyoos. Ho yog thaum twg lub txiv ntawd poob zeeg rau hauv av lawm ces nws mam tawg paj txi dua lub tshiab. Mas nyob puag saum hauv roob os, txoj kev yuav mus txog lub roob no mas mus ntawm lub pov txwv ua tug nyob ntawd mus rau sab hnub poob, mas siv sij hawm mus ob lub hlis mas thiaj mus txog. Thiab thaum mus txog tim ntug lawm mas Cawm Seej yuav tau taug kev mus mas yuav ntsib teeb meem, yuav ntsib kev phom sij heev, yuav ntsib tej tsiaj phem ntau ntau yam ntau ntau hom. Tiam sis mas ntuj tshiab ho tsis paub hais tias yuav ntsib yam tsiaj twg thiab tej tsiaj phem ntawd ho yuav muaj zoo li cas. Qhov no mas ntuj tshiab tsis paub lawm, ntuj tshiab tsuas paub tias txoj hauv kev mas yuav mus li no xwb. Ces ntuj tshiab thiaj piav li no rau Cawm Seej ces Cawm Seej xav xav tias, Ab, yog li ntawd ces txiav txim siab mus pab ntuj tshiab thiab seb yuav zoo li cas. Ces Cawm Seej thiaj hais rau ntuj tshiab hais tias, Ntuj tshiab, yog li ntawd es wb nyob ntawm no, kuv yuav mus li cas kuv thiaj mus tau txog puag tim uas lub roob pob zeb dub uas koj hais ntawd? Ces ntuj tshiab thiaj hais rau Cawm Seej hais tias, Cawm Seej, cia kuv muab kuv tej txuj tag nrho yees ib tug tog cav ua ib lub nkoj rau koj es koj caij mus. Tiam sis thaum kuv muab kuv tej txuj yees lub nkoj ntawd tag nrho rau koj lawm ces Kuv tsuas yog ib tug poj niam nrog diaj tsis muaj txuj dab tsi los kuv mam nyob ntawm no tos koj xwb. Yog hais tias koj mus, koj tsis nco txog kuv, koj tsis rov los lawm los kuv ua ib siab. Yog tias koj mus, koj mus nqa tau lub txiv duaj ntawd koj coj los rau kuv noj los kuv nrog koj zoo siab xwb. Mas koj mus mas koj nco ntsoov, koj ntsib me tsiaj loj tsiaj me tsiaj dab tsi kuj xij, yog thaum luag ntsib kev txom nyem lawm ces koj xub xub pab luag na. Vim tau hauv ntej yus tsis paub tias yus ntsib kev txom nyem thiab yuav muaj kev phom sij li cas. Tsam tus tsiaj uas koj ntsia hais tias nws twb ntsib kev txom nyem koj xub xub pab nws ntawd, tsam nws ho yuav pab koj rau yav tom qab tau. Ces koj mus mas koj nco ntsoov, pom dab tsi txom nyem los koj xub pab luag ua ntej na. Ces Cawm Seej thiaj txawm hais rau Ntuj Tshiab tias ua li ntawd ces Cawm Seej mam mus. Ces Ntuj Tshiab nws thiaj muab tag nrho nws tej txuj coj mus yees ib tug cav ntoo ua ib lub nkoj, ces muab rau Cawm Seej caij tuaj lawm lauj. Ces txoj dab neeg Nkauj Nyav qab hiav txwv kuv tsuas muab tham coj los ncua tseg cia li no. Kuj ua tsaug rau kuv ib tsoom mloog uas nej tseem qee nej lub sij hawm uas muaj nqis los koom kuv thaum pib los txog rau ntu xaus ntawm no thiab. Cia peb mam sib ntsib rau ntu tom ntej. Nyob zoo kuv ib tsoom mloog sawv daws.